Pag-abot ko dyan sa baba dyan, igwang naka-standby dyan sa baba na amigo ko. Ay, burbit-bit na hatcho ko junior. Gara ko mapahibi. Ano nga pa de? May hatcho ko digdi. Ano nga ko yung pading radara mo? O nga hatcho ko nga pa de o. Ayugon-yugon ma. Garing-garing kupon ko sa padiyon ko. Garing-garing sarabang ko I love you talaga pa de. Pero alat nga na daw. Relax mo na. Relax. Namnamon tada mo rin sa tuyang jingle iyo. Namnamon tada daw. Di wag parera raw. Kusog-kusog ka daw tabi kidit yun. Di sa lawag tabi yun. Kusog-kusog ka tabi kidit. Sige pa. Sige pa tabi yun. Isag. Yan. Garo. O yan, nagulpe. Yan. Kidit pa. Baba mo kidit. Yan. Okay na, garo. Okay na. Sige na. Okay na. Go. Good morning. Terindog na po, terindog. Good morning Pilipinas, mga Bicolano sa man na partikan mundo. Welcome po sa inyong programang Morning Hirit sa DCGB. Sa programang ini, bawal ang kidit, bawal ang babloy, bawal ang borosot habang naka-Morning Hirit. Mga birthday celebrants ngunyan, good morning po sa Indo Gabos. May mga birthday 8 July, anong 8? It's July 14, 2026. Tama, 14 mo yan, Junior, ano? Martes, diba? Pizza 14 na, mga togang mo yan. Kanbula na Hulyo, hanggang po kitang 7 o'clock in the morning. Digdi po sa GB. Good morning po sa mga senior citizens natin dyan, mga lolo, mga lola. Good morning, Tabi, sa tuya ng mga teachers. Good morning sa mga nurses natin. Good morning, Tabi, sa gabos na mga trabahante sa pribado at sa gobyerno. Ini pang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Sa programang ini, bawal ang kidit, bawal ang babloy, bawal ang morosot, habang naka-Morning Hirit. Good morning, Legazpi City, Probinsya Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Bicolano sa manapartikan mundo. Ang radio, buksan muna, informasyon, konsuelo, paretas at CGB, matukwa. Masiramon maghigop ki pagkaaga. Masiramon no. The best. Gani ka man sa nakakisago mo. Alright. Sa hapon, Henry Masa Morning, hirit hangin sa pinkyon, totok lang sa GB. Good morning! Birthday pala ngunyan ni Engineer Ed Luna ng ang Pamayokan City Assessor's Office. Good morning, Tabi! Sir Ed, Engineer Ed Luna. Good morning! Happy birthday, amigo! Magandang morning, ha? Good morning, amigo!
Maray na aga, tabi sa imo amigo. Ano na lamang? Buda kay Dr. Alan. Maray na aga, tabi. Maray na aga. Yan, ha? Happy birthday, Eduardo Luna ng City Assessor's Office. Mas marin pagdaon ng Edo, adi. Edo. Si Eduardo. Good morning. Good morning daw. Ano yan, tabi? Engineer Ed Luna. Ikanan tunay. Ando na ko taon, libre ang pamahawan dyan sa kuan, libre ang pamahawan dyan sa ano ini, libre ang pamahawan tabi dyan sa City Assessor's Office. Magsala, madamay kita junior, na libreng pamahawan din sa DCG bingo niyan. Ano sa ling mo dyan? Doon ako, madamay kita eh. Basta morning. Good morning amigo, mabuhay tabi. Ang pamayokan City Assessor's Office sa Legazpi. Basta morning, Henry M. Aramon tanaw mga tugangan, bunga buena manong bareta in the morning. Hindi po sa DCGB. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Jimmy, nasalita po sa report. Good morning, Jim. So, salamat BP, maray na aga sa mga parantabay sa buhay naman niya to na mga istorya papasalidahanan ni Provincial Engineer Dante Baclao kan PEO ang steel plate na luho na dahilan sa pagparaaragihinin mga trucks aldaw banggi kargado nin mga aggregates pururas na tabi BP ang steel plate kan steel bridge sa barangay San Rafael Ginubatan. Okay. Ang ginibo, igwaman in concerned citizen na pinugdo kanin butong tapos binugtakang sa poronin so triangle baga na ano na podkan pag nararautan ng truck. So gari early warning device, early warning. Early warning device. Early warning. Ngunyan, so early warning device, sa laman sa pagkakulukar, ta nakampang duman sa salog, bato man sa tinampo. Okay. Anday man ito makakapag-tao signal sa mga pasiring sa mayon unit, insuadi man sa mayon unit, ang nakatugmad sa luho, butong, so may triangular warning sa taas, na nakahampang man duman sa salog sa Bulkan Mayon. Ngunyan, ipinabot niya ito ni kay Provincial Engineer Dante Baclao and igwa na siya nin pinagdirihira na salidahan na itong luho na steel plate. Tapos sabay nang ipa-inspection ang tulay sa pagsabing ang gross tonnage man sa nakanik 10 ton nan kaya kan tulay. Ang problema ang nagaragi digdi mga magabaton sobra sa mga magabatonon. Baka ang tulay sa irarom, baka sur mga tuwerka naman, nagkatarangkas na. Yan. Mabring ka na sa nang biglaan tulay, sana daiman. Ipapa-inspection na niya sabay na duman sa pagsalida nin steel plate sa ibabaw kay ni. So, aloy-aloy na pati, gurang na ang tulay na kaya kay puan ko tanay na dahil pagpararagihan ki mga magagabat, question sisay man ang mamantiner kay ni magbabantay, kontra duman sa mga overloaded na mga trucks na may karganin na mga aggregate solid dyan sa Bulkan Mayon. Tama. Okay. Yan, BP, ang sa tayo mga dagdag na informasyon sa pangarangkan PYC Enterprises, Mr. and Mrs. Raulin Barisa Calio, Basta Radio, anapon sa na PYC Orosite Legal City, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwang. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Good morning, Databi, sa mga listeners. Sabi ni Madam Milindawi. Yan. Good morning, Madam Milindawi. Si Henry M. Good morning, Tabi sa imo. Inuumaga. At saka, happy birthday nga niya kay, sabi kan sa rotang texter, happy birthday kay Jojo Valladolid from Sister Florence. Yan. Good morning. Happy birthday po, Tabi, kay Jojo Valladolid. Yan, hali sa imong tugang na si Florence. Magandang umaga sa mga birthday celebrants natin. Happy birthday na lang.
Alright, mientras tanto, aramon tanawan iba pang mga report hali sa pag-aaga kasabay mga tugang si Karen. Karen, good morning Karen. Do, tre, I know you Good morning Karen. Henry M. know you want me. Hi Karen. I want you. I know you want Nawala o dumang kita kay Angel Mostasa. Mga tugang 5:15 oras po sa Pilipinas. Hello, go ahead. Yes, good morning, VP Henry. Dakulang agyat na naman ngunyan sa City Health Office kan Legazpi ang pag-implementar kan deworming program sa mga eskwelahan asin komunidad kan Legazpi City. Dahil iyan sa pagkagadan kan sarong grade 4 students sa Cavite. Matapos ining i-deworm. Sigon kay Dr. Francis Gerald Gomez ang pamayukan na sabing opisina. Panibagong problema naman ini sa pag-implementar kan opisina sa nasabing bagay. Dahil sa takot na pwedeng mabilog naman sa mga magulang. Dahil sa siring na impormasyon na di pamankutang malinaw na investigasyon, halagad pinagkukonektar sa deworming. For dahil ta ito witnessing na ipapamaretang nagadan na grade 4 student, nagpa-deworm, mantang tigtutubudan na may namamatian na talaga ini. Mantang ipinaliwanag man ni Dr. Gomez na sa oras na ang sarong aki ipapa-deworm, kinakaipuhan na nasa marhay na estado ang lawas kaini. Gustong sabihon, dahil ining namamatian na kalintura, kulog di payo, kulog di tulak, o maski ano pa, bilang pinakaligtas na dahil umantos ang pampapurga sa worst case scenario. Mientras tanto pakiuron kan City Health Office, ang kooperasyon kan mga magulang sa mga siring kaining aktibidad. Sa pagsabing day man gabos, may siring na na-emerhensya dahil iyan sa pag-inom nin pampapurga, kundi nakakatabang ining maalit ang mga fungus, hawakan mga aki, gikan sa pagkarapot o kontak sa mga maati na bagay. Yan ang report, Karan Ala, Distribution News. Salamat Karen sa report. Hali po dyan sa luwang. you want me. Basta Morning, Henry M. Know you want me. You know I want you. I know you want Mga ako nga ni Junior day man ako kan Junior minagita sa bulod baga Junior eh. Wara man kan mga panahon wara sana pipa edo masan ang gisok. Morning. Kan mga lulag kung ano dyan. Mientras tanto, mga tugang Karen Ala, good morning. Karen Ala, good morning. Angel Mostasa, may dagdag pong report. Hali po dyan, mga tugang sa luwas. Baretang mainit. Hindi po sa indong programang Morning Hirit. Bareta, mainit pa. Bareta, mainit pa. Angel, good morning Angel. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa tayong mga paraantabay sa mga dugang tapang Bareta. Parokya ni Edgar ang mapaugma asin na bisita sa pagbubukas kan Ibalong Festival 2026 sa Agosto 7, 2026. Ini VP Henry ang nagbutwa duman sa ginibong Ibalong Executive Committee meeting kasahapon kung saan nasabing banda VP Henry ay mapaugma sa mga ligas premyo asin sa publiko na maaratindir sa pagbubukas kan ika-35 taon kan Ibalong Festival tuon sa Agosto 7 sa 2023. Sa pagmuroron, sarong kumpanya ni na internet connection ang nag-sponsor kay ni VP Henry, wala anin gagastoson ang lokal na gobyerno kan Legazpi. Imantras VP Henry na ibabalik ang mga aktibidad na may magayon na resulta o feedback kasi naging matrayumpo para sa ika-35 taon kan Ibalong Festival 2026. Ini VP Henry ang payag ni Konsehal Alan Ranyola, pamayokan Committee on Tourism kan Sanggunian Panglungsod kan Legazpi, kung sa sigurado na nagtaripon ang mga membros na Ibalong Execom Committee para ilatag ang mga digya mga presenteng kamugsakan kan mga nakalinyala aktibidad para sa festival. Alagad ba ko pa inipinal ang mga petsa asin venue para digdi sa pagsasabing padagos pa ang paghururon digdi. Ang aktibidad VP Henry ang pupunan sa pagikan Ibalong Agri-Trade Fair, may mural painting, may banal na misa, may parada, konsyerto, fireworks, may mga performances sa hali sa mga miyembro kan LGBTQIA, one piga-apod na community parade presentation, may kikibuhon VP Henry na job fair, may fun run,
ang street dance competition ang mutya ng Ibalong asin ang bago ni Vivian ining Ibalong Youth Awards kung sa ining mga legaspi na mga legaspenyo na mga kaakian pati na itong mga sanggunian kabataan ang tatawan Vivian rin nin recognition. Kaya ang publiko Vivian rin ang piging veteran abangan ang mga nakalinyadang aktibidad sa pinaghandaan man inikan Exicom alagad sa ultimong mga semana pa Vivian rin kan Hulyo ipapaluwas ang final na schedule kan mga aktibidad digdi. Kasi kung gusto man Vivian rin maaraman an update asin mahiling ang highlights kini mag-antabay sana sa DCGB News Online. Iyan. Okay. Yan Vivian rin ang mga dugang pa pong informasyon halit sa luwas sa Angel Bricasa DCGB News. May nailing akong picture sa DCGB News Online. Pugion man lalaki ini. Mare, bilib man ako kang pagkatindog niya. Sabi mo, abo mo magpa-picture. Dari pati nga lason so City Treasurer's Office, so City Tourism Officer. Ngangahon baga, VP. Awin na. Okay. Sabi pati ni Ma'am, very good. Very good. Pero abo-abo pa kang tanda ko. Okay. Yan, depende. Ang mga dugang pa pong informasyon halit sa luwas sa tutukoy kan TYZ Enterprises, Angel Mustaza, DCGB News. Salamat, Angel, sa report. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, doon tayo kay Paringal Armario sa dagdag na bareta. Good morning, Paringal. Salamat, Paday. Good morning. Pig-antisiparan naman ngunyan kan Task Force Kalinisan asin kaayusan na maging maayos bako masamok ang traffic at yan naudto para sa ulat sa bayan ni Mayor Siam Ismail. Si Andy Marbella kan Task Force ang printera dyan sa pag-areglar kan traffic asin yaon man ang mga public safety officers sa civil security unit asin ang PNP sa pag-assister sa barangay Bitano ICR Ibalong Centro for Recreation gigibuhon ang ulat sa bayan alauna nin hapon sa barangay official sa nang maratender expected na 70 mga emergency rescue vehicle. Napigilao man maparasiring dyan sa compound ka NICR. Bilang service kan mga hali sa barangay. Plus sa mga pribadong bihikulo, mga bisita, kaya lao man na ang traffic. Mahiwas man ang lugar, alagad kaipuan areglaron ang sitwasyon. Kaya ngunyan pa sa nang aga, lao man naman ang preparasyon na pigigibo o gibuhon ka na gobyerno lokal, lalong-lalo na ang Task Force Kalinisan, asin iba pang law enforcers para preparasyon at yan alaona kan ulat sa bayan ni Mayor Siam Ismail. Iyan pa niyan bongkaras kan informasyon digdi sa lawas sa Alarmario DCGB. Salamat, Paringal, sa report. Hali dyan sa luwas. Mientras tanto, 5:25 na. Oras mga tugang sa Pilipinas asin po sa DCGB sa mga birthday celebrants natin. Happy birthday giraray kay Engineer Ed Luna. Ang pamayutabi kan City Assessor's Office digdi po sa Legazpi City. Engineer Ed, good morning. Happy birthday tabi sa imo amigo. At saka happy birthday po kay Papa Edgardo Mercadero ng Alisag Dalaga Albay from Joy. At saka happy birthday po kay Jojo Valladolid from Sister Florence. Sabi ni Madam Belindawi, good morning ngayon sa mga listeners ng DCGB. Maray na aga Madam Belinda. At saka so iba pa niya tong mga viewers in the morning. Digdi po mga tugang sa tuya na programa. Good morning kay Busing Leonito Gaviria. Mano? Maray na aga tabi sa imo at saka good morning mang kay amigong King Reginaldo. Diyan po sa Barangay Bangkiruhan, Legazpi City. Magandang morning, tabi dyan sa mga taga Bangkiruhan. At saka, sandali lang, good morning man tabi sa mga kababayan tana. I hope you'll have many. Yaon dyan sa Barangay 15? Anong Barangay 15 sa Daraga?
Barangay 15 daw sa Daraga Albay, good morning. At saka good morning tabi kay Lads Bueno, pabati daw kay Jester Lorilla ng Sipi, Daraga Albay. At kay Alfred Alsaga, good morning man. Eric Barado, good morning po. Yes, good morning man, sabi ni Manay Elisa Fajardo. More power from Gabawan. Cindy Nieva, good morning tabi, God bless. At saka Mary Baranda, good morning tabi from Pawa, Legazpi City. And then sabi man ni Eleanor Bueno, belated happy birthday po to my sister Ditas Ebrada. Yan, ha? Ditas Ebrada, happy birthday. At saka Delia Mendoza, good morning man. Sandy Nunez, Erickson Barakiel Serio, good morning po. Wara sa DC Radio Chapi po. Salamat. Meron na sa radyo. Okay, sige. Good morning man kay Susan Garay from Morera, Ginubatan, Albay. At saka good morning daw kay sabi ni Eleanor Bueno, nagchat Gararay, belated happy birthday to my sister Dita Sibrada dyan sa Viga, Rapo-Rapo, Albay. At saka good morning sa mga taga-Bagong Bayan, sabi ni Emelina Ludana. Okay, o diyan mga kwa natin ha, mga greetings natin in the morning, mga tugang di po sa inyong programa. So gusto tabi na mag-text pa, mag-text lang tabi sa 09, ano nga sa number ko na pwede nung i-text ha, 0969-088-5548, 0966-230-034. Okay, o baka nakaantabay tabi si Sanjo Amaranto. Sanjo Amaranto, baka nagdadangog katabi, yaon digdi sa DCGB an sa imong ATM, ha? Ang sa imong tabing ATM card, yaon po digdi sa DCGB. Paki-claim mo na lang tabi Sanjo Amaranto. Yan. Dahil kayang address digdi kung taga sa Sanjo. Pero ining ATM mo tabi Land Bank, ha? Ang sa imong tabing ATM sa Land Bank. Magandang umaga. Sa mga taga Land Bank, dako kitang paradangog dyan. Buda, good morning sa mga taga Metro Bank. Yan, ha? Metro Bank employees and managers, mga bank managers natin dyan, ha? So may aktibidad si Willie and Sons tabi nakuan ano ini oning may nabidbidang kitang mga manager tabi kan Metro Bank. Yan. At saka good morning man kay sa mga taga BDO. Yan. So amigo ko dyan na pwede ko na nakalingaw sa magpadarang payong. Si Jim Jaime ba yun? Pade, maray na aga. Yan tabing BDO digdi sa may uni baga sa Rizal Street Junior. Ayan, ha? Then every Christmas, dahil na ako nalingawan na padarahan tabi din payong. Nya type na type ko ang payong niya. Gusto ko na ganito na nun talagang payong Junior. Blue na blue ang payong kang BDO. Gusto ko ka ito. Actually, ngunya na may agum na ako. Gusto ko, nakula na payong. Pero kana ko soltero pa Junior, ang daradara kong payong sadit. Sadit sa nabagang payong. Tapos siyempre, masundo ka baga. Pag sundo mo, magmauranon, matataraman mo, dahil ka, dumukot-dukot ka sa kuya, taman dumog ka. Madudumog ka, dumukot-dukot ka sa kuya. Habo ako ngayon, dumukot ka, taman dumog ka. Hello, good morning. Good morning. Good morning, amigo. Ako tabi, gusto ko man payong. Ika, ang gusto mo gawin ng payong, may autodiretso? Gusto ko may Berlina. May Nadangag ko dito sa pangapudan mo sa bago. Sanjo Amaranto. Oo, iyo. May midbigaw kayan, Bureau of Fire, taga-daraga. Talaga? Dahil ko lang aram kung... Harani digdi ka may ready sa daraga. Ayun, o baka lamang nag-aantabay. Tan mga kamidbid mo, mga barkada mo. Bureau of Fire yan. Ano nga kamidbid mo, budak barkada mo, nagdadangog sa ko pagkagapalan. Ikaw naman nga na akong namidbidan, taga, saan dito? Gardunya Maria? Basta? Si Joker nga ito nagapon sa imo. Si Kwan nga ito, nga ako iyo. Ay, sus ko nga yan. Midbidong ko nga yan dyan sa Divine. Kaya doon niya Maria pare. Doon niya Maria nag-uli. Kabi. No. Sige. Good morning. De, Makaila
lamang ito taga Bureau of Fire si Sanyo. Iyo nga ni, bas Sanjo Amaranto ini, yaw nagdi ATM. Nakonsay na ko ini, na card na ini. May nakapurot, hinato sa DCGB. Yan ang hapon, kung di na ako Di na nga ako naghapot. Dahil ako naghapot. Baka ma-announce ko pa, hindi po ako pampo ng ano yan, kan investigasyon. Baka madisgrasya pa. Sige, Migo, tapag duminig di, ikaw mo sa taga, ha? Okay? Sige, Migo, thank you. Alright, Joker. Mga tugang astuya, tabing, ano yan, caller ko niya na pagkaaga. Good morning, Henry M. Wala na, may birthday? Ay, wala na. Okay, very good. Good morning, sir. Sabi ni Mama, kaklase mo da tabi siya ka ito. Teacher po si Mama. Ngunyan. Iyo pwede. Ano nga ran ni ina mo? Ay, ni ina mo. Ano nga ran ni Mama mo? Tabi, nag-eskwela kaya ako sa Bicol College Junior Key. O ito bagang, so, pagka-graduate ko sa college, nag-eskwela ako kay so, teaching baga, nagko-accredit na unit sa education. Dako ako naging kaklase, mananggad na mga teacher na ngunyan. Yan, pero itara mo daw sa kusungaran ni Mama mo. Yo, okay? Hello? Hello, Padi. Ay, Madi, good morning. Long time no here, Madi. Ano ko pati ba sa nakusahin mo? Maray man. Actually, tama lang pigis. Dulo pag alas 3 baga. Taman pigi mo, nagdadangog ka sana. Hindi ka naman nakakanong alas 3. Ay, may impeachment pala na di. Ibaga. Pala. Maray man. Nata. Naday ka nagkakapod alas 3. Bata Ngani, mga ako kilod. tiga para iwal mo ako. Dahil man ako nakiwal sa imo. Sa bagay. So, mga joke, kumasa na ito sa imo. Ay, maray, tabi nawi mo, Madi. Maray, tabi na. Ano? Tanapapod ka? So, klase ko dyan sa bataan, nag-iidaw na. Pero may kada kahit na nahiling. Si Dennis na ba nahilang? Anong comment ni Dennis? Anong comment niya ni Dennis? Anong comment? Kanahiling na ko. Kayo mo, ano mo. Alangog mo. Kaday ka nagkalo. Di mo lamang simplify sana, Madi. Pasimple aman sana. Kung ano sinabi ni Dennis, di mo naman pakadublihon ta. Nagkakakulog ka naman, Kimaray. Teka na ngayon, nagdukuyan sa DCGB, sige ko ngayon, Anong sabi mo? Yan sa abukay. Niya ko, dagit sa ko si Pading Masida. O di, sige, dagdagan mo pa, Madi. Dagdagan mo pa tabi, dagit ko sa imo, yo. Yan man po sa sa Marquez Street, sa mga diamante tabi dyan. Marquez? Merlin, diamante, CMM, diamante, si Bonbon, si Boboy. Tapos sa Villar mo sa elementary school, si Judy na Baraynal. Ang darasa na kita bagwang. May oras pa, Madega, pang 30 minutos para sa greetings mo. Garo mo nakakunyang kana. Ano? Garo, dagit na mo. Bako man ako dagit. Bako lamang segundo ta, minuto pa. Aram mo, ang naturalisa ko, Madi, pag ako dagit, ako nagre-revoke. Pag ako dagit, hindi ata nga ang dagit na din nagre-revoke. pag ako dagit, di mo ko pagkauronon. Pero pag ako medyo nagkurokalma na, saka mo na ako oronon iyo. Pag binapod ka rin ako nag-revoke, iyan, humaklit ka na kaan. Nata. Dagit ako kaan. Sige Sa magsala, mabadulan ta ka lamang ki purukan asin-asin. Karong ka na naman kanday yung magigibo. Dailing mo nang sisimbagon mo sa ko. Gari baga pig-agyat mo ako lugod. Dumigay ka sa mo. Oy, ako, dahil ko piglingawan ang tugong kang ina ko, muda ka nama ko.
Sabi ni mama kasi papa, Noy, never ka nung ka na magtumang sa gurang. Yan, nakaiba gayon. Nagkabaka mo. Kaya ampig, ang pagpagisimbag ta ka, medyo nagpugul-pugul pa ako kaan. Bye-bye. Bye-bye! Sarabayunong ka man eh. Yan sa ginagawa. Ah? Ano? Wala ka ng signal? Okay na? Amaray man? Nagwara-wara ng signal? Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Headlines, mga tugang sa Lado Nacional, 5:36 na po, kasabay si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Pading Mar. Good morning, VP. Good morning sa mga tawagan-tabay. Headlines ko niyan. Panibagong bagyo na kalaogda ni Nasyon. Aha. Inapod na Josie. Josie. Pero dahil man din ni Mahaloy, maluwas man sana, atin magiging sarong low pressure area. Okay. At hindi makaka-apekto sa Nasyon. Well, tanto sa ibang headlines ko niyan, the Apartment of Belt Secretary Ted Herbosa nagdimiter sa pwesto dahil sa isyong pangsalud. Okay. Dr. Jose Pujalte Jr. Signar na bagong DOH Secretary. Si Say pare? Jose Pujalte Jr. Bako Dati ining pamayukan orthopedic sa mga nakaging panahon. Kaya pero bako siya masyadong midbid na pangaran, ano, di ba? Iyo. Pero medbili ni sa orthopedic Manila. center. Na naging happy siya duman ka mga nakaging panahon. Pero nasabi ni, yan na, Tapos, anak kong kayo ni, dating board member kan Camarines Norte, si Pamela Pardo Pujalte. O di may dugong Bicolano? Anagom niya? Nakaagom sana. Nakaagom? Di, Okay, ikaduang testigo kan Ted Herbosa? Ano na? Anong nangyari kay Manong Ted Herbosa? Nagpa-operar ba kayo ni? Nag-knee transplant? Tuhod? Nagpapalit ki tuhod? Okay. Kundi ang paliwanag niya, baka nga hindi ko matindiran kay Maray, ang trabaho, tabata mapuho na ang budget liberation, kaya ko ngayon matutupan, kaya puwan ko ngayon mag-therapy, kalawin sa bulan. Kaya, so, nag-resign? Nag-resign. Okay. Tama niya. Priority yan sa ibang mga kontra sa iya, ugma. Iyo. Tama. At kuan na. Buda kung may namatayan siya, masamarayan na magtagapay ngalo mananggad. Okay. Ikaduang testigo kang prosekusyon, isinalang sa ikapat na impeachment trial versus VP Sara Duterte. Vice President Sara Duterte, nag-commit ng krimen, sigon kay NBI Regional Director, Jeremy Lotok. Patakot ni Vice Presidente kontra PBBM, seryoso, totoo, sigon kay NBI Director Lotok. Bantang Defense Panel, benemopi ka na nagkuha ni na hard killer, si VP Sara Duterte kontra Presidente Marcos. Tigapot baga ni Senador Alan kung may nakuha na ngaya, kung naraman mo siya nakuha, deban ngaya. Okay. Nakulang komento sa diesel, ibinautob ka mga companies, epektibo alas 6 sinaga, ngayon na Martes, Hulyo 14. Sabi pa di 5? 4.60. Pira? 4.60. 4.70? Almost 5 pesos 60, na. 4.60. De pa siningko, biyo na. Tagtao na mo. Malimit na naman kayo ni Sudalagan ta. Tagtao din mo na. Sama na ba dagdag? Next week mga G's. Ay nako. Okay. Alright. Senador Rolando Marcoleta, fit to travel na. Matapos ma-diagnose na may mild pneumonia. Bagong pwesto ni dating Budget Secretary Amina Pangandaman, idinitin sa kanmalakad niya. Pamasahe sa aeroplano, posibleng magbaba, pon sa Hulyo 15. Ay salamat. Magpapamanila na sa ako kada bulan. Kasi magpara-auto tamalo ng Rodo.
Natada pa din. Supplier ng libreng bagas ng gobyerno, blacklisted matapos kulangon nin 50 sako. Nasala sa estimate naman. Nagkunya na, nagpormisa na salidaan na daki bilog na 10 kilos. Pero dahil na nababawi ang sura, inot na itaong 8 kilos. Aha, okay. Alright, Presidente Marcos, mabiyahe ngayon daw sa Singapore para sa sarong working visit. Yung living ang mga headlines yan na pagkaaga, at dyan Campeways Enterprises, hanapon sa Mr. and Mrs. Raul and Marisa Caldo dyan sa Oros at Legazpi City. Basta radyo ay PYC niyan, tanda mo sabing kunikpado ko mo kainman sa mundo. Sa mga naghahanap po ni metal detector at walk through para sa safety ng mga estudyante, available po dyan sa PYC Enterprises. Ikaw sinda pa di kilay detector? Ano? Ikaw kilay detector dyan si Manong, Hindi, ikaw duman, metal detector. Metal detector. O da, benditadong kape. Ayun. Dahil siyang detector sa pag-utik, ano? Dahil siyang detector sa pag-utik. Ano? Dahil man data, larab na duman sa shop niya, mga honest. Okay. Okay, everyday from News Base. Ini po si Mardila. Good morning. Good morning, Paring Mau. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Thank you, Paring Mars, sa mga headlines in the morning. Sabi kan sa tuyang texter, good morning, Tabi. Namati mi mag-aga na dalugdog po ini sa mayon or dalugdog, salamat. Iyon na nga ni. So may kasabago kasapon bagan interview ni Pio kasi kay Joshua si Madam Dorin Dorin Abilinde o tao ni si Joshua ay pahapunta daw kung ano mga rason nangyari ha. Tuesday beautiful morning, sabi ni amigong Benji Dapugi. At saka kay Manay Agnes Mape, Amada Esplano, Filia Marabella. God is good all the time. Good morning, Henry M. Papo Tabi sa Pag-asa. Iyo, budang ko ang Pag-asa. Sandali lang, Jumat at saka Joshua. Good morning, Tabi. Henry M. Imbitado taka sa birthday ko digdi sa Kalayukay kan Santo Domingo. Dumigdi ka, Tabi, bantayan ta kadigdi sa may kanto kang Reyes Beach. Jaon dyan an harong ko, harani sana. Alas 4 Tabi sa Sabado ang sa kuyang birthday. Baka pwede ka makadigdi ta gusto kang mamidbida ni Lola ta paboritohong kanya. Sabi ni Lola, dai daw siya nag-ugma kung dai ka nadadangog. Kaya dako lang kaugmahan ni Lola kung madigdi ka sa muya sa birthday ko. Salamat po, Henry M. Junior. Ang hapot, sisa itong dudumanong ko sa Kalayukay. Di man kingaran. Di man po kingaran dyan sa Kalayukay. Sisay baya ito. Bako man kita dyan kay Manong Oden sa Reyes Beach maduman kayo dadi. Duman kita sa Duman kita sa Sisay po ining dudumanon ko. Di man po kingaran. Paano? Na naman na. Di man po kingaran. Sandali. Sisay po. I-text mo ako. Kung sisay, tabaka lamang may oras ako sa Sabado. Di, bisitahon ta ka dyan sa Santo Domingo Albay. Iyo po. Makalibre lamang kitang kaon. Yo. Di, i-text mo Tabi. Sisay. Ay, nako, kinatbirich pa sa Pag-asa o. Bata ng aramon taso nakalaog sa par na bagyo. Sa bagay, gari malabo man na magtama sa kadagaang kang Pilipinas ito. Sige daw, kinatbirich, madali sana. Noel, madali lang Noel Bakit hindi Ay, nako. Bakit kaya? Hello, good morning. Ano amigo?
Di ko nga ni kabisado ang Reyes Beach na. Di na kaya akong, aloy na akong di nakakadyan sa Kalayokay, buda sa, aloy na akong di nakakadyan sa Kalayokay, buda Santo Domingo. May inaapot ka ni sa radyo. Madali yung kasing bagong duman pa. Last kong diyan Santo Domingo. So, fiesta, kan fiesta? Madali yung man sana ang bagaw. Napag-abuto man ako sa Henry M nga, hindi sa may birthday. Malay mo kung limaan may birthday duman. Laro man sana yan. Bako na nagpara sakat-sakat ka duman. Problema mo ito. Abo mo ka, nakalima kang araw. Karaot kan sa imong tirada. Basta na, taba ka mag-text lamang ta, 'di ba nun ta kaon ano? Bagda kong gibo. Kundi kang gibo, pwede man ba kami magsabay ako si Dod, si Joker. Joker. Kitan magiriba. Maray mga lalaki na kitan magiribang mga lalaki sa nadi. Dapat talaga. Tanganin ni kita para So kirita lang na mga mapagkakatiwalaan kan mga agumta, di ba? correct. Oh, si Joker, ika, si Dodds duda ako eh. Kitang tulo, ika, si Joker, ako. Oh. Narito na ka kay Dod. Si Pading Dodds, gimedyo may kompa ako, may dit akong Hindrance. Doda, tagari inda. Pero karon ko na si Madam na Grolios, Dr. Eve. Karon ko na kun kumusta ang tiwala nila. Awin na. Okay, sige, Migo. Dahil katultuloy naman ang urong tango niyan. At dali lang, Jomar, para daldal na, oh, busy na, kanso day ko na kontak sa Pag-asa, busy na lugon ko niyan. Oh, madali lang, palagon ko na muna ang report ni Jomar Bien. Mga tugang, hali po dyan sa luwas. Delikado, John. Itong music na ito, delikado. Delikado ito. Hihiling, ito ay Mako Junior, ah. Delikado ngayon music mo nga. Hello, Jomar. Good morning, Jomar. Salamat, Pipi Henry. Good morning sa mga taga Tabaco City. Good morning. Dakulong palang itang mga paradangog dyan. So Ibaga, mga professors dyan kan Peña, good morning Tabi, sa graduate studies boda, so iba pang mga estudyante dyan boda, mga, basta, gabos dyan. Si Dr. Jeronimo Veloso, good morning Tabi din, at saka, gabos, dyan palan sa may, ano ini, anong barangay ang Jomar sa may, iyan na sa may Pierre, anong barangay yan? Cormidal. Cormidal, yan, kaso, sarong aldaw, may nabibil akong mag-agom, taga-barangay Cormidal, nalingawang ko sungaran. Mag-agom, medyo may dadidan na, nag-selfie-selfie kami dyan sa kanto kang LCC. Oo. Para dangogong ko na, taga-Cormidal, Tabaco City, harangin kami sa Pierre. Yan. Natapirmi ka na sa Tabaco, Tabi, sir, BP. Sabutan mo so sinabi ko, nato, parang ko sa mag-agom sa LCC, Ligaspi. Okay. Una ko sa Tabaco. Tapuro na sana magkataga-Tabaco. Pig ko, kumusta mo? Di man ako nagdadyan sa Tabaco nga na aloy na. Sa mga nagkamerid binang ko, di ko sa LCC na iling, Ligaspi. Okay. Okay? Okay na po. Mayapot ka pa? Dahil nata, bata, ano ini? Dipisil na. Sige, nataturog pa man si Macy. Sige na. Naka-record sa Facebook. Ano? Naka-record sa Facebook. Pigi-review niya pati. Dahil na pwede ka. Ito, pag nadangog sa radyo, pagkalapwas-lapwas na. Lapwas na. Ngunyan, pwedeng pag naistoryahan, review ha daw nga. So, sabi ka ito. Balikan, dipisil. Hira ka man. Salamat, Ihado. Okay. Voluntaryo tabi biping suminorender si Juan sa mga pulis. Matapos maraman na may warrant of arrest palan, inian ipinag-report kan Santo Domingo PNP. Matapos nakasud voluntaryong puminasiring sa side ng Hepatura si alias Juan, residente kan Santo Domingo, alas 8:50 ang pagkaga para mag-surrender. Bida ni Juan, boss. Pusasin na nido ako. May warrant of arrest pa lang niya ako. De lamang ka mo nagapait ako. Kung masupog na matiklo ako dyan sa luwas.
Di lang nga kung nakatarami. Gapalan nga ako dyan. Oo, di lang Okay. ako sabi-sabi. Masupok baga nga yung mga timing nindo ko sa luwas. Pinusasan nindo ako. Correct. O nila ako digdi nasa digi sa loob ka na headquarters pusasin nindo ako. Ako lamang sa luwas. Voluntaryong nag-surrender ang kaso falsification by private individual and use of falsified documents. So, ang piyansa na rekomendado is 36,000 pesos. So, ipinag-book ang Santo Domingo PNP si Juan bilang sarong suspitsado sa kaso as in voluntaryong nag-surrender para hampangon sa iyang kaso. Yan BPM informasyon, Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan sa luwas. Ano nga ning... Oy, Pretty Girl, ano nga ning programa ni Pretty Girl? Ano nga ning programa ni Pigdadagog ninda? Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Tumpak ang lalaking hindi inuumaga. Kaso, saan ako nakamidbid ka? Siguro kaso hapon ito Ayan, may namidbidan ako dyan sa embarkadero kaso hapon na mag-agom, giraray. Ano midbidan ko ninyo? Puro mag-agom. Good morning, tabi, Mr. Henry M. Nyako, good morning po. Pwede nga makipicture. Kasi takot ako dyan. Ang selfie baga. Haranihon ang pandok mo sa cellphone. Minahiwason ang... Minaliwanagon ang screen ganun ko. Ang cellphone. Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Joshua Bino. May dagdag na report. Good morning, Joshua. Yes, BP, good morning. Bago sa bareta mo. Good morning sa mga karantabay. Bago sa bareta mo. Ano man ang ganito ay lat nguna pala. So pag-asa Tawad, paka-report mo na lagod. Ano nangyari duman sa sabi na dadangog na dalugdog dyan sa may Bunga, sa may Vongga, boda sa mga taga, hindi. Boda sa kataraning na lugar. So ano sabi ni Doreen kasapon? Nadadangog ko ito sa programa ni Pio. Kaya lang medyo nagbaba na ako Di ko natapos. Ano nangyari? Sa Mayon? Medyo delikado kaya depende talaga ang sitwasyon kan Bulkan Mayon. Ang sabi ni Miss Doreen Abilinde, ang officer in charge kan Sibox Mayon Observatory, nag-intensify depende ang lava flow. Kaya medyo naglalangkaw man depende ang narehistro. Ang nag-identify sa lava flow, nagkukusog sa bulos? Kusog ang bulos? Nagkukusog ang bulos ngunyan. Kaya naglalangkaw man ang mga nare-record ngunyan ng mga pyroclastic density current o PDC. Uson? O sa lokal na term, uson. Pig kasi pagi kaya, bago ako magkaturo, pigisirip ko so Mayon, tamaliwanag. Grabe subulos ka sa Bangya. Naglalangkaw talaga depende ang bulos. Ang bubuluson niya, sugari ba kayo makiblit? Sige, go. Bata may mga akit pala. Bata pala may mga akit pala. Nyaraon pa sa mga arong. Okay. Ngunyan. Lagyang ko depende ang mga uson, boda ang mga rockfall event. Okay. Ang sabi nga ni Miss Doreen Abilinde, so nangyari ka na kaagingal daw, record-breaking tabi BP Henry, nakapag-registro sila ni 13,000 metric tons sulfur dioxide emission. Pinakahalang ko ini sa laog din 20 sa isaon. Okay. Gusto kong maraman, so magdadangog na rumbling sound. May rumbling sound na may ngunyan, dahil? Ngunyan, BP Henry. May actually, so ibang mga residente, na storyata, may nanahog talagang ragubnob sa bulkan. Diyo kaya BP Henry, iba ang sitwasyon ngon yan. Sabi ni Miss Doreen, itong alangkaw na sulfur dioxide emission, ibig sabihin, may supply nin magma na kumbaga haraniho na sa bunganga ng bulkan. Okay. May kategory, saan ba tadang dila ini may categorical na simbag si Doreen na nagdadalugdog talaga o nagragubnob ang laukan bulkan ba yun nadangog kan mga tao? Dae? Wara? Pabibigyan na paliwanag baray. Bakit ba sila nadangog kan? Bakit ba sila dangog kan mga tao na dalugdog, na ragubnob?
Di ba? Actually, yun talaga nakasod, ma. Igwa. Iba, may mga text ba kasi ko? Oo. Igwa talaga kasod, ma, VPN. Kanya kayo wakiuson, kasod, ma. Oo. Na, so, aspol nga, ni, pasiring sa Bakakay. Yeah. Nagaragubnog talaga, dahil kan mga residente. Naharane. Pero may na-record sa Paybox. Ibling igwa. Oh. Okay. Yan nagilang ka, BP Henry, ang mga rackful events. Kaya talagang madangog mo ang tarandulan. Okay. Dangog mo ang tarandulan, BP Henry. Nagilang ka itong mga rackful events. Na kung magsutura ko lang ka po, bubulo sa paibaba, BP Henry, haling sa bungangakan bulkan. Dahil duman sa halang kabo na sulfur dioxide emission, ibig sabihin nga, dakol na supply in magma, ang nagitaas pa sharing sa bunganga BP Henry kan bulkan ba yun? Na ang sabi ni Ms. Doreen, talagang shallow o kaya haramiho na sana ang pag-itaas paluwas sa bunganga. Ayun. Okay. Ngunyan, itong magma na tigo-supply, posible nga yung iyon na iyan sagkod ngunyan, ipagbubuga na kang bulkan mayon. Ngunyan, dahil duman, nakaka-trigger man iyan BP Henry, min mga strombolian activities. Ngunyan, itong strombolian activities nito BP Henry, ibig sabihin, igawin mga pagputok sa ibabaw kan bulkan. Okay. Now, okay. Deklaro na. Ang gusto ko lang, last na lang tabi, Diyos, gusto kong klarohon. Natatapag ako nagisimbang, dahil siya nagisimba, nagkukul, dahil siya nagisimbang, buda nagtitext ako. Pag nagkukul, buda nagtitext, masinimbagon siya. Nagkakataon kaya, nagbabiyahe, pero... nagbabiyahe? Pagkasod, pagsabing, nasa opisina na nga yato. Pako naman. Pero kaso tinext talaga na nasa opisina na nga yato. Ako nagtext sa iya, buda nagapod. Nag-text mo kaya ako niya ako. Nag-text ka man. Sige nga na Henry M. Kinsa na kaya. Kakabot ko lang sa opisina. Then yan ang text. So, apod sa text na biz na. Nag-reply pa lang sa imo. Siyempre, on board ka. Naghapot man sa nangana ko. Ang gabos na hapot ko sa iya, tara mo, kubag automatic dapat. Kaya ang gibong ko na ngunyan, gabos ng apod ko sa iya, pag-iong ko na sa imo. Spokesperson? Iyo. Yun na sa nagibong mata. Ngani, naklarado ang gabos. Di ako mag-asa. Ang lalaking Masabi si Doreen, intrigero ngayon si Mr. Maceda. Okay. Sige, go. BP Henry, sa report ko pala. Galing mo na, may bareta ka. Pagod ako dahil na. Igwap. Ikisa na. Okay. Okay na muna ito ngayon. Okay na? Okay na ngayon? Okay na, BP Henry. Okay na yon. Anyway, yan, BP, ang istorya. Just Sabino, DCGB. Salamat, Joshua, sa report. Nagdadamog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, sandali lang. Nyan, nagring na ang pag-asa. Sige, duty ko niya na, no? Sige, ang duty ko niya. Good. Aba daw. Nag-ring. Ganun lang, ha? Pag-asa lang. Good morning. Good morning. Good morning po, VP. Good morning, Miss Alexis. Yes po, good morning po. Okay. Pili maghapot. Ay, sige po. Sige. Nataka sa bago ta, kinatberits ang cellphone nindo dyan sa pag-asa? Ay, may nag-upload, kaya nag-interview man. Kung may nag-upload ko ta, di busy taon, bako kinatberits? Ay, perminaan. Saan mo binugtakan? Saan mo binugtakan ko cellphone? Paka-upload ka, diba? Ay, hindi sana sa tungod ko. Nata, de ko na uploadan. Ay, katapos pa lang. Di ka nag-CR? Ay, dahil man. Kasi bago pa akong upload, kinatberits ang number? Ay,
Ay, yun talaga pag may kaulay na iba. Tapos nag-upload sa same na cellphone. Kung may kahuron nga ni Baya, dapat iya na cellphone na anan, tataramon niya, busy taon. Ay, iba man. Ang nakabugtak do, ang sabi naman, the number you dial is cannot be reached. Siya nakasuot, nakapigsimbag ako eh. Paliwanag pa, sige. Paliwanag. Ay, dain na. Then, di ka naman paliwanag. Dain na. Oh, maray man. Nadagitan pa na ako De, bago mag-forecast. Naghapot man sana ako. Naghapot man sana. Nadagitan ko sa best forecaster of the year. Naghapot man sana. Yo. Amo po. Oh. Sa masunod, sige, din na mautro yan, ha? Ay, hindi ko man ma-promise. May kaulay talaga ako na iba. Ulokon si Junior. Ay, na. Oo, sige na. Go ahead, Tabi, sa forecast. Kumusta na sa naglaog na bagyo? Go ahead. Yes po, para sa magiging kamugtakan ng satuyang panahon, kunyang petsa 14 ng Hulyo, aldaw pang Martes, itong ang babantayan tang bagyo na si Bagyong Josie ay naglaog sa ating Philippine Area of Responsibility kaso bagong alas 3 ng aga. Bali po itong si Josie ay huling nahiling sa layong 1,085 kilometers sa sirangan ng Eastern Visayas. Taglay ni Bagyong Josie ang kusog ng paros na nag-aabot ng 65 kilometers per hour at pagbugso naman na nag-aabot ng 80 kilometers per hour. Naghihiro pa si ring sa direksyong northwest itong si Josie na may kaskas na 25 kilometers per hour. Sa ngunyan ay para mang nakabandera na tropical cyclone wind signal sa anumang bahagi ng ating bansa. Base sa ating track and intensity forecast, itong si Bagyong Josie ay dito lang maagi sa gilid ng ating Philippine Area of Responsibility at maluwas din at siya nabanggi or sa agang-aga. So, ay makita nag-expect na magkaigwang epekto ito sa anumang bahagi ng ating bansa. Kaugnay nito kang associated weather condition di sa Bicol region, ngunya na aldaw is partly cloudy to cloudy skies na may mga isolated lamang na mga paguran asin mga pagkikilat at pagdaguldol ang posibleng mamatian ngunya na aldaw. Mali yun po, generally fair weather ang sa tuyang tiga-expect since wala man sa ating epekto itong bagyo. Mali yun po sa tuyang weather forecast and update. Hali po digdi sa Pag-asa Legazpi, Alexis River po. Bis Alexis? Yes po. Then akong hapo, Tabi. Salamat, ha? Opo. Bye-bye. Sige po, bye-bye. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Ano yun Ma'am Ruby na pigtataramo, Tabi naman, Ma'am Ruby? Anong pigtataramo, Ma'am Ruby, Tabi? Ining principal dyan sa bagong abre. Anong pigtataramo, Madam? Ma'am Ruby na naman ako. Paggaganin man na Diyos. Bako na binapreparar kang pamahawunta. Malog pa sa klase ko. Anong pigtaparatara mo? Hello? Hello? Hello, text ba to? Hello? Hello? Text ba to? Ay, text yata to, hindi call. Happy birthday kay Kagawad Irene Ibayan, kan Barangay Santo Cristo, Tabaco City. Good morning. Mabareta na kita talo, size na. Hello? Ano? Ay, talay mo nagapok si Alexis. Ako mandong yung mahapon. Hindi nga, hindi man sa pinimagapot sa ko, siyang mahapot. Ako ang mahapot dapat. Natang ito nagpapareklamo ka.
Sige, reklamo mo ngayon. Diyan ka magkapon. 5:30 pa nga ako naghahalat kaya po. Maapon ka, malas 6. Sige, bye-bye. Mga tugang, ang mga balita susunod. Magalipas kan mga patalastas. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras Pilipinas, alas 6:04. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga nagbabagang bareta. Dipisil pag ang bareta junior nagbabaga. Pag nadako po ang pwedeng kumalayo iyan sa kamot mo. Headlines, mga tugang kan mga darakulang bareta kanal daw. Apisar kan pagitaas kan sulfur dioxide emission kan bulkan mayo na pigkukonsiderar na pinakalangkaw sa laog din 26 na taon dahil pa man giraray nin basehan para itaas ang alert level 4 kan bulkan sigon kay FIVOX mayon Volcano Observatory OIC Durin Abilinde. Nominasyon para sa 10 Silyab Kanalbay Program kan gobyerno probinsyal bukas na para sa mga incoming regular as in graduating 4th year students. National headlines, DOH Secretary Ted Herbosa nagdimitir sa pwesto dahil sa isyong pangsalod. Vice Presidente Sara Duterte nagkomite ng krimen sigon kay NBI Director Attorney Jeremy Lutok. Sa ibang nasyon, US ipinag-insister na bukas pa man giraray ang Strait of Hormuz. Kabaliktadan sa anunsyo kang Iran na sarado na ini. Business News Flight Fuel Surcharge ibinabakan Civil Aviation Board sa Level 8. Sports, Pinay tennis sensation Alex Ayala luminokso sa world number 28 sa Women's Tennis Association rankings. Health News, dahil pagbugtak sa peligro ang buhay sa bagay pagkonsumo nin sobrang asin makusog na patanid sa publiko kan mga eksperto. Detalles, mga tugang kan mga bareta nyato sa lado lokal. Ipinagladawan po kan FIVOX bilang record-breaking ang narehistrong sulfur dioxide emission kan Bulkan Mayon kan nakaaging daw. Sa entrevista kan DCGB News kay FIVOX Mayon Volcano Observatory Officer in Charge Durin Abilinde, sa iyang sinabi na uminabot sa 13,000 na tonelada ang sulfur dioxide emission na ibinuga kan Bulkan Mayon na iyon pinagkukonsiderar na pinakahalangkaw na narehistro sa monitoring history kan Bulkan Mayon pon kan taon 2000. Kasudma sa giraray na nakapag-eksperyensya nin ashfall ang nagkapirang parte kan Albay, siring kan Banwaan kan Bakakay, asin malilipot dahilan kan short-lived lava fountaining, asin pyroclastic density current o uson na nagdura din 15 minutos. Dagdag pa kan opisyal, nasa nakalis na aldaw padago sa nakakapagrehistro nin weak explosion o minor strombolian activity. Sa ngunyan, dai pa man magkakanigo na basehan para itaas ang alert level 4 kan Bulkan Mayon. Sa ngunyan po sir, wala po pa po kitang nahihiling talaga ng mga senyales na kay po hantang itaas sa alert level 4. Kasi ini pong mga naobserbahan tang mga ngunyan, mga parametro sa mayon is laog pa po talaga siya sa alert level 3. Unless po may mahiling kitang signs na may impending po na hazardous eruption sa mayon, darakula po na na explosions or eruptions. So, yun lang po yung time na pwede kita mag-raise to alert level 4. Bukas para sa mga incoming regular as in graduating 4th year students o college students ang pagsumite ni nominasyon para sa 10 Silyab Kanalbay Program kan Gobyerno Probinsyal Kanalbay.
Sigon sa Albay Provincial Education Department na pinamamayuhan dito ko Jeremy Cruz, irarom kan bagong ipinaluwas na regulasyon kay puhan aning coming regular fourth year ang nominado. Sa oras kan pagsumiter, kaibahan sa mga kinakaipa na dokumentos ang transcript of records o certified copy of grades from pon first year sa third year, pati na ang certificate of enrollment. Apera kay ni pinalawig man sa Hulyo 15 ngonya na taon ang deadline kang nomination forms pinagingganyer man ang mga kwalipikadong estudyante na magsumiter kan sa inang requisitos para sa nasabing pagmidbid. Dagdag mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Aramon tang report, mga tugang kasabay si Jimmy Nasalita, halipo dyan sa luwas. Ininbitaran sa sangguniang panglungsod kaso hapon sa Ligaw sa Lindong kan Committee of the Whole sa pamamayo ni Vice Mayor JP Yip David ang mga taga DPWH Regional Center Engineering District kung saan katuyuhan kan sanggunian linawon ang estado kan mga proyektos lalo na ining mga maharlika highway na haros dahil na magkairintindihan kung magkakatarapos pa ni ba asin kung may pundo pa. Gulpi ang mga questionable na mga proyektos digdi sa area kan Ligaw, ining section by section kan mga tinampo kung saan na pagaraman na iba-iba ang mga contractors ang hapot kan sangguniang panglungsod ano na ang mga status kay ni asin scope of works kabilang pa sa mga issues ang tinampo sa area kan Ligaw Piodon, particular itong sa barangay Malama na kung saan ang kontraktor na inbuelto duman sa kontrobersyal na flood control sa na binayaan na sana nakatiwangwang ang tinampong pigtatrabaho digdi sa nasabing lugar kabilang pa ang saruman na area pa kan Ligaw to First District Road. Sa ibong nalado, asigurar man kan mga taga DPWH na sa masunod na semana ma-provide ang DPWH nin mga listahan asin scope of works kan mga proyektong may issues digdi sa nasabing syudad. Mientras tanto ang kamawutan kan sangguniang panglungsod na kung nangangaipo tumabang ang sanggunian sa paginin na pagbilog nin resolution address kay PBBM o kay Secretary Vince Dizon para hagado na magkatarapos-tapos na ang mga proyektos gigibuhon ini depende sa report asin kapaliwanagan kan DPWH bilang iyo an implementing agency. Yan ang mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Mientras tanto, deliberasyon sa propestong presyo asin diskwento sa mga quarry materials sa probinsya kan Albay ipapasakamot na kan sangguniang panlalawigan sa Albay. Karen Ala sa report. Nasa kamot nangunyan kan sangguni ang panlalawigan kan Albay ang pag-uruyon kan mga quarry operators na may adjust pababa ang presyo asin pag-deliver kan mga quarry material sa probinsya kan Albay. Ang bola, yao nangunyan kay kinatawan Brian Arandia bilang chairman kan Committee on Environment and Natural Resources kan Junta Provincial dahil susog sa direktiba ni Gobernador Noel Rosal. Kaipuhan sumairarong sa public hearing ang mga ini. Tangani na mapagkasunduan kan gobyerno probinsyal, mga kinatawan, asin ining mga quarry operators ang nabibilog na protesto ngunyan na i-adjust pababa ang presyo kan mga materyales na pinagkukuroa sa pamitisan kan mayon, asin magkaigwa lamang ng diskwento ang mga tagalbay sa pag-deliver ti mga baybay, graba asin iba pang quarry materials na pinag-agrangayan na kan mga tagalbay na makalunon. Karen Ala, DCGB News. Oras Pilipinas, 14 makalipas ang alas 6 nin pag-aaga. Deworming accomplishment kan Department of Health sa Bicol, 80% na. Pagtugot asin kooperasyon kan magurang hinagay. Angel Mostaza, detalye mo. Nangapunan ang
Department of Health Bicol Center for Health Development sa mga magurang asin guardian na suportaran asin aktibong magpartisipar sa mga pigibong community-based asin school-based deworming para maprotektaran ang salud kan mga aki kontra sa infeksyon darakan mga bulate hali sa kontaminadong daga. Sigon kay DOH Bicol Regional Integrated Helminth Control Program Coordinator Daryl Balane, sa pinaka-ultimo ng datos nasa 2.23 milyon na mga aki na may edad 1 sa 19 anyos nakapagtaon na sindanin deworming digdi sa 1.79 milyon o kapareho nin 80.25% hali sa overall target. Pinakahalangkaw kaini anay rehistro sa Camarines Norte na may 98.35% accomplishmento para sa deworming. Sinundan ng Catanduanes na may 95.90%, Sorsogon na may 89.28%, An Albay na may 82.61%, An Camarines Sur na may 78.20%, Naga City na may 67.27%, asin ang Masbate na may 61.20%. Ang nasabing lakdang ang pigibukan DOH Bicol tanganing mapugulan ang pagkakaigwan ng malnutrisyon kan mga aki kasabay pa ang mga helang araw kan anemia, pagluya kan resistensya, asin ang pagbagulbol kan pagdakula, asin ang pagbagulbol man kan aadal kan mga aki. Dagdag na bareta, Angel Mostaza, DCGB News. Mientras tanto, alarmaryo may dagdag man na bareta. Nagdududa na lugod ang ibang konsumidores ng kuryente sa Albay na pigtutuyo ka na leko ang brownout para ma-justify na lumaog naman ang pribadong maniamento siring kan Meralco. Inot nang nagduda man si Congressman Attorney Pido Garbin Jr. na may interesado kan mababang 800 million pa na budget hali sa gobyerno nasyonal para sa second phase kan rehabilitation kan Aleco. Kaya nagalaog sa eksena ang opsyon na lumaog man ang Meralco sa imbitasyon kan Liga kan mga municipal mayors. Indugan na iba na tawan pa nin tiyansaan Aleco. Alagan ngo niyan, may mga nagdududa na lugod na pigtutuyo ang brownout para ma-justify ang paglaog kan pribadong kumpanya. Alarmaryo, DCGB. Mientras tanto, estatwa ni dating Congressman Carling Imperial binuksan asin ipinhiling na sa publiko sa laog kan Bicol University. Seremonya kaini panginutan ni National Defense o pinanginutan ni National Defense Secretary Gibo Chodoro. Joshua Bino sa report. Hello. Yes, ipinahiling na sa publiko ang memorial bust o estatwa kan Pandok ni dating Congressman Carlos Tapay Imperial. Ginibo ang seremonya kay ni kasuod ma Hulyo 13, 2026 kasabay man kan pag-celebrar kan sayang ika-96 na birth anniversary. Ang seremonya iyo ang pinanginutan mismo ni Secretary Gibo Chodoro kan Department of National Defense. Si dating Congressman Carlos Papay Imperial pinagdimigdid bilang saro sa mga principal authors kan lay na nag-establisar kan Bicol University. Kung kaya pagkukonsider ini bilang saro sa mga harigi kung naitindog ining Bicol University digdi sa syudad kan Legazpi. Sigun kay Defense Secretary Gibo Chodoro, ang kada university may kanya-kanyang mga kultura. Mawawara ngaya ang kultura kung daita midbid ang mga importanteng tao arog kay Congressman Papay Imperial. Kaya sigud sa iya, importante hon man ang naging seremonyang iyan kasuod ba kung saan ang memorial bust o estatwa kan Pandok dating Congressman Papay Imperial iyo ang mahiling sa atubangan kan Bicol University High School Department. Dagdag na barata, Joshua Bino, DCGB. Educational assistance na ipinagtatao kang LGU Tabaco. Bako eksklusibo sa sobraan pagtios. Report kay Jomar Bien. Bako sana para sa poorest of the poor, an educational assistance na abot sa 9 na taon ang ipinagtatao kan lokal na gobyerno kan Tabaco sa mga college students, kundi pati naman sa medyo
nakakaangat kidit sa buhay. Ini ang pigtawanin doon asin paliwanag ni City Social Welfare Development Officer Jen Mayo matapos na may mga nagruluwas na kritisismo na nagiging recipiente kan sa indang educational assistance pati na itong mga nasa pribadong mga eskwelahan. Sinabi ni Mayo na totoong napapasabay sa indang mga scholars, grantees, ang mga nasa pribadong eskwelahan sa mga rasones na pigihiling nindaman sa mga estudyante itong sa mga inanggad pa nakakaresibinin ano pa manatabang o grant hali sa manlain-lain na mga institusyon kang gobyerno arog kan sa mga scholarship man sa ibang ahensya kang gobyerno. Sigun kay Mayo na ang iba kayang mga nasa public school na nag-a-apply sa educational grant, igwa naman pa na nagkaka-receive, partikularmente ang mga nasa pampublikong eskwela na libre na sa tuitionan mga ini. Kung kaya pigtatawan naman ni Danny Chansa na matabangan, itong mga nasa pribado na naghihingo man na makatapos alagad daing nare-receiving ano pa man na grant o libre tabang hali sa gobyerno. Ang educational assistance kanu kan gobyerno kan tabako nagtataon ni 5,000 pesos sa kada semestre, pero hanggang 2 semestre sana an pwedeng itawkan mga ini asin pagkalapos nin makaresibinin pang 2 semestre ang sarong estudyante itatao naman sa iba ang alokasyon para sa iya sa presente igwa sa sobra sa 400 na mga scholars ang lukan na gobyerno kan tabako sa kolehiyo. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Oras Pilipinas, 6:21. Magbabalik ang mga bareta. Makalipas lang po, Kenny. GB News Express. GB News Express. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog
ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Anom na dekadang nang nagsisilbi nin may pagmakulog asin nagahatod nin magkakanigong pinansyal na produkto asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated ang kaagapay asin katuwang kan pag-abot kan sa indong mga pangarap. 60 taon nin serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small, and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Kuya nyo ba nin hashtag HopeCore? Kung iyo, ilingon nindo sa online so hashtag isimaging best ni istorya nin dati mga MacDo crew members. Nakakainganyo. Igwa mga nagpun sa MacDo bilang crew members, ngunyan, nakamtanan ninda so sa inda mga dream jobs. Igwa mga naging nurse, teacher, journalist at pro volleyball player pa. Kadakol sa inda nagpuon sa crew member at nagtalubo bilang manager na mamayukan sa iyang sadiring grupo. Sa kuyang orgulyo para sa inda. Sa mga istorya ninda, isimaging best me talaga sa MacDo. Perfecto ang sinang setup para sa working students, ninulis sa orog ninda, flexible schedule. Sinda mag-a-adjust depende sa katungdanan mo sa eskwelahan. Igwang pagtutulungan din, kaya masasarigan mo ang pagtatrabangan nin lambang co-crew members mo. Igwa sinang world-class training na matabang sa imong pag-usuwag. Talagang easy maging best me. Kaya, kung ika naghurup-hurup sa pag-apply, dibuhon mo na. Visit MacDo PH Careers Facebook page or visit the nearest MacDo store near you to apply. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo naaalarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Mabuti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko ng Department of Agriculture sa Bicol. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro.
Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liver Aid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liver Aid Pro. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming. With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards. From bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards. Plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. GB News Express. News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, alas 6:30 na po nin pagkaaga, nag-resign bilang Department of Health Secretary si Teodoro Ted Herbosa dahil sa health reasons. Sigon sa surat ay pinadara sa Malacanang, ipinahayag sa surat ni Herbosa na sa iyang paglimitir sa pwesto dahilan kan padagos na pagpaparahay matapos magserarom sa bilateral knee replacement surgery. Sinabi ni Herbosa na matapos ang successful bilateral knee replacement surgery, kay pa niya pang magsairarom sa physical therapy as in rehabilitasyon na daay mababa sa sarong bulan. Ipinaliwanag niyang pwedeng maapektaran ang panglaraning deliberasyon sa propestong budget kan Department of Health sa Kongreso kung daay niya itatao ang bilog na oras as in atensyon na kinakaipuhan sa pagdangog. Nagpasalamat man ang dating sekretary sa presidente sa tiwala. Dito na sa iya sa laog nin maabot nin 3 taon na pagserbi as in sinabing padagos niyang susuportaran ang programa kad administrasyon sa aspeto kan salud. Inako ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang courtesy resignation ni Herbosa as in ipinagdesignar si Jose Bretanillo Poljante Jr. na sarong veteranong orthopedic surgeon as in dating medical chief kan Philippine Orthopedic Center bilang bagong secretary kan Department of Health. Ipinagdesignar ni Presidente Bongbong Marcos si Dr. Jose Bretanillo Poljante Jr. bilang sarong sekretary o bagong sekretary kan Department of Health. Sa salidahan kaini si Health Secretary Ted Herbosa na nag-resign o nagsumiter nin courtesy resignation dahil sa iyang salud. Sigon kay Palace Press Officer Claire Castro, nagsumiter nin courtesy resignation si Herbosa dahil gusto ngun ang tawan ng atensyon ang sa iyang kamugtakan. Bago ang sa iyang pagkakadesignar bilang DOH Secretary, nagserbi man si Poljante bilang Medical Center Chief kan Philippine Orthopedic Center poon kan 2014. Naging parte kan DOH ini kan taon 1971 asin natapos ang sa iyang orthopedic residency sa Philippine Orthopedic Center kang 1994. Nagtapos siya ng kursong medisina sa University of the Philippines College of Medicine asin nakamtan ang master's degree sa Hospital Administration sa Ateneo de Manila Graduate School of Business. May aumento po sa presyo kan produktong petrolyo epektibo kas bagong alas 6 nin aga na Hulyo 14, 2026. Sigon sa pahayag kan Shell Philippines, ang gasolina may aumento nin piso kada litro, big time na aumento sa diesel nin 4.60 kada litro, mantang ang kerosene 2.30 kada litro ang aumento. Ang pagitaas kan presyo nin petrolyo kasunod kan US-Israeli attack sa Iran na yuman ang dahilan kan pagitaas kan inflation kan Pilipinas pon kan Marso, pero mas kinapiglaoman ang pagiging normal na oil shipping sa Strait of Hormuz. Sinabi kan mga analyst na abuton pa nin bulan bago makabalik sa pre-Mid East war levels ang presyo nin gasolina. Isinalang po sa ikadawang testigo kang prosekusyon kasunod kan ika-4 na impeachment trial kontra kay Vice President Sara Duterte na si Attorney Jeremy Lutok, ang Regional Director kang National Bureau of Investigation o NBI sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM. Si Attorney Lutok, iyon inapod
para magtaonin testimonya may kinaraman sa Article 40 na grave threats kan impeachment complaint. Ang artikulong ini may kinaraman sa naging kontrobersyal na pahayag ni VP Sara kan Nobyembre 2024 kung saan pinagunambitan niya ang pigasabing planong pagpagadan kina Presidente Ferdinand Marcos Jr., First Lady Lisa Araneta Marcos, asin dating House Speaker Martin Romualdez in kaso siya magadan. Bilang opisyal, asin investigaro kang NBI, ang panginot na trabaho ni Lotto kaya midbidon asin patunayan ang kredibilidad kan affidavit sa investigasyon asin mga nakatakod na video na nakuha kan Bureau. Kamabutan kang prosekusyon na gamiton ang sayang testimonya para patunayan ang mga patakot kay Vice Presidente na seryoso. Totoong nangyari asin may sufficienting basehan para sa kasong grave threats asin inciting to sedition. Ang paghampang ni Lotto kaso hapon nagpakusog sa nainot ng testimonya kang primerong testigo kang prosekusyon na si NBI Senior Agent John Mark Calilong na iyuan nag-authentic sa mga digital recordings kan press conference ni Vice President Sara Duterte. May krimen na nakomiter ang Vice Presidente. Ina ang pinag-insister ni National Bureau of Investigation asin NBI Director Attorney Jeremy Lotto kan haputon kung may sufficienting basehan para masangatan nin criminal complaints ang Vice Presidente. May kinaraman sa pagpapatakot ni VP Sara sa press briefing kan Nobyembre 2024. Base sa NBI investigation, may prima facie evidence with reasonable certainty of conviction para ireklamo ang Vice Presidente in grave threats as in inciting to sedition. Fit to travel na o pwede nang magbiyahe si Senador Rodante Marcoleta sigon sa Philippine National Police o PNP. Alagad, maski fit to travel na, pigrekomendar kan mga doktor na tapuson ngunang kan senador ang sayang medikasyon na simpag-inom nin antibiotics para sa mild pneumonia sagkod Hulyo 15, 2026. Sigon kay Police Lieutenant Colonel Benali Bayaniyok kan PNP General Hospital, maray ang kondisyon kan senador asin pwede na siyang mahampang sa korte basta nakasulog nin face mask, wala siyang kadipisilan sa paghangos. Magiginomduman na confine si Marcoleta matapos makamati din pagkulog din daghan asin halangkaw na blood pressure kasunod kan sa iyang pagkaaresto dahil sa kasong plunder kang Hulyo 6, 2026. Nagpahiling man ang sa iyang mga nakaaging eksaminasyon na iba pang kondisyon araw kan degenerative disease asin alta presyon. Piglao man na ihampang si Marcoleta sa Sandigan Bayan para sa iyang commitment order kapag natapos na ang sa iyang medikasyon. Baretangon yan mga tugang sa ibang nasyon, ipinag-insister po kang Estados Unidos na bukas pa manggirare na Strait of Hormuz suhay sa anunsyo kan Iran na sarado ini sa taho kan panibagong balyuhan in pag-atake kan mag-ibong na lado. Magigirumduman na lalong nagkusog ang labanan kan nakaaging simana matapos sabihon kan Amerika na tinamaan kay na sobra sa 140 target sa Iran. Ang mga pag-atake pagbalo sa punteriya na kan pwersa kang Iran sa barkong nag-aagi sa Strait of Hormuz ang nagagamit nin bako otorisadong rota kanakaaging aldaw perit na nanguti ilang Iran sa kontrol kaini sa Strait of Hormuz asin pig anunsyo sagkod o nasarado sagkod na magpaluwas nin kadagdagan na notisya. Naglansar man ang Islamic Revolutionary Guard Corps kan Iran in mahiwasan na pag-atake sa mga base militar kan Amerika mantang sinabi kang United Arab Emirates, Qatar, Kuwait, Oman asin Bahrain na sa indang pig-aksyonan ang missile asin drone strike hali sa Iran. Apisan kan panibagong serye ng pag-atake, sinabi ni US President Donald Trump na ipagpapadagos ang dialogo asin babaloon kan mga mediator na buhayon ang peace process. Bareta po sa negosyo, pigalaoma na maginhawa ang presyo kan domestic asin international flights sa ultimong parte kan bulan matapos sa giraray na ibaba kan Civil Aeronautics Board o CAB ang passenger fuel surcharge sa level 8. Nasarong abiso kan Lunes, sinabi ng CAB na ipapautob ang bagong level kan fuel surcharge pon Hulyo 16 sagkod 30 kasunod kan level 9 na ipinautob kang Hulyo 1 sagkod 15. Serarom kang level 8, papatawan ng 253 pesos, sagkod 787 ang fuel surcharge kan mga domestic flights, mantang 835 pesos man ang babayadan hali sa base fare na pigpapataw kan mga airline tanganing babawi ang gastos sa jet fuel. Baretang sports, padagos ang pag-angat ni Pinay tennis ace
Alex Ayala matapos makamtan ang panibagong career high sa Women's Tennis Association o WTA rankings kasod mang Lunes. Gikan sa 32 spot nagitasin 4 na pwesto si Ayala sa number 28 matapos makakuanin 1,666 na points sa pinakabagong record kan WTA. Dalampasan kay niya ang dati niyang pinakahalangkaw na pwesto na number 27 na nirestro kan Marso. Dakulang parte sa pagsakat kan ranking ni Ayala sa iyang makaistoryang kampanya sa Wimbledon Championships kung sain nakalaog siya sa round of 16 sa torneo. Dinaog kan 21 anyos na pinaya nagkaperang makusog na kalaban kay bahan ang Wimbledon defending champion na si Iga Swiatek sa round 32 matapos ang 7-6, 9-6-2 na panggana. Dagos na nagtaposan sa iyang kampanya sa Wimbledon sa kamot ni Jasmine Paulini sa round 16 matapos ang 6-4, 4-6, 6-3 na laban. .40 na ang oras sa Pilipinas. Health News. Kasabay po si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Dahil pagkompromiso ang buhay sa sobrang pagkaunin maskad ang makusog na abiso ang mga eksperto sa salud sa kinaban. Sigun sa World Health Organization o WHO, ang pagkonsumo ng processed foods na kalangkaw sa asin nagpapakusog sa peligro ng premature o atab na kagadano dahil sa ilang sa puso, asin, kidney o bato. Ang rekomendado ka mga eksperto na konsumo ng asin kan lambang individual sa kada aldaw 5 grams o katumbas ng taro sa nang kutsarita. Health News from Newsbase, Mardela, Jaingiba. Thank you, Paring Mar, sa Health News na yan. Mientras tanto, Pag-asa kasabay po si Alexis Revivar sa Kamugtakan Kampanahon. Para sa magiging kamugtakan ng satuyang panahon, kunyang petsa 14 ng Hulyo, aldaw pang Martes, itong ang babantayan tang bagyo na si Bagyong Josie ay naglaog sa ating Philippine Area of Responsibility kaso bagong alas 3 ng aga. Bali po itong si Josie ay huling nahiling sa layong 1,085 kilometers sa sirangan ng Eastern Visayas. Taglay ni Bagyong Josie ang kusog ng paros na nag-aabot ng 65 kilometers per hour at pagbugso naman na nag-aabot ng 80 kilometers per hour. Naghihiro pa si ring sa direksyong northwest itong si Josie na may kaskas na 25 kilometers per hour. Sa ngunyan ay para mang nakabandera na tropical cyclone wind signal sa anumang bahagi ng ating bansa. Base sa ating track and intensity forecast, itong si Bagyong Josie ay dito lang maagi sa gilid ng ating Philippine Area of Responsibility at maluwas din at siya nabanggi or sa agang-aga. So, ay makita nag-expect na magkaigwang epekto ito sa anumang bahagi ng ating bansa. Kaugnay nito kang associated weather condition di sa Bicol region, ngunya na aldaw is partly cloudy to cloudy skies na may mga isolated lamang na mga paguran asin mga pagkikilat at pagdaguldol ang posibleng mamatian ngunya na aldaw. Mali yun po, generally fair weather ang satuyang tiga-expect since wala man sa ating epekto itong bagyo. Mali yun po sa tuyang weather forecast and update. Hali po digdi sa Pag-asa Legazpi, Alexis River po. Mga tugang sa pangaran po ka nagsurat kan Bareta, News Director Mar de la Cruz, Jenny Valera, Nicole Anil Goroyane, asin Shara May Leron. Siring man kay bata ang report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa luwa. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. GB News Express. Ma, gusto ko pong mag-aral sa isang world-class university. Anak, sa University of Nueva Cáceres ka na. ISO certified, globally recognized, at kabilang pa sa respetadong ASEAN University Network. Approve ang quality nila internationally. Opo, Ma! Sila ang may pinakamaraming accredited program sa buong Bicol. At dahil sa kanilang local at international partners at alumni network,
Malawak ang opportunities mo, anak. At may alagang UNC po. Mula enrollment hanggang employment. Oo, siguradong makakapagtapos, magkakatrabaho at magtatagumpay ka, anak. Enrollment is ongoing for all levels for school year 2026-2027. For inquiries, call Janet at 0907-156-6898. 0907-156-6898. Choose world-class education in a nurturing environment. University of Nueva Cáceres. Enroll now. Kuya nyo ba nin hashtag HopeCore? Kung iyo, ilingon nindo sa online so hashtag isimaging best ni istorya nin dati mga MacDo crew members. Nakakainganyo. Igwa mga nagpon sa MacDo bilang crew members, ngunyan, nakamtanan ninda so sa inda mga dream jobs. Igwa mga naging nurse, teacher, journalist at pro volleyball player pa. Kadakol sa inda nagpuon sa crew member at nagtalubo bilang manager na mamayukan sa iyang sadiring grupo. Sa kuyang orgulyo para sa inda. Sa mga istorya ninda, isimaging best me talaga sa MacDo. Perfecto ang sinang setup para sa working students, ninulis sa orog ninda, flexible schedule. Sinda mag-a-adjust depende sa katungdanan mo sa eskwelahan. Igwang pagtutulungan din, kaya masasarigan mo ang pagtatrabangan nin lambang co-crew members mo. Igwa sinang world-class training na matabang sa imong pag-usuwag. Talagang isimaging best me. Kaya, kung ika naghurup-hurup sa pag-apply, dibuhon mo na. Visit MacDo PH Careers Facebook page or visit the nearest MacDo store near you to apply. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Aces na ang sagot dyan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems at iba pang computer accessories. Hindi lang yan. Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta at very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy at Maginic. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. PC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. PC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Sirangan, Virac, Catanduanes. PC Micron Sorsogon, Unit 1, B. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/albaycomputer. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City near Aleco, Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco beside Siga Hospital, Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital, and now open Rabvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ring, ring, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemix for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Smile always!
Sa radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Matauning pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Inihahatod sa Indo kan Department of Environment and Natural Resources Regional Office No. 5 ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman manangod sa satuyang kapalibutan asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na! Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards. From bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards. Plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Kayo po 7 before 6 o'clock in the morning. Didi po sa inyong programang Morning Hirit, mga tugang sa DCGB. 7 before 7. Tama, Junior?
Tama ba sa ito yung oras? Sala naman niya sa na-mention mong oras. 7 before 7 in the morning. Pumpyang. Kaya lang, wala naman ngunyang kikuan. Wala naman ngunyang kikuan. Wala naman ngunyang kibula, ano? Igwa pa? Igwa? May bula? Talaga? May bula sa basketball, di ba? May bula sa basketball, pero bula na kalo-kago. Igwa pa? Maluya na kaya ang ganyan nga. Maluya na, gigapo na, bibula sa maabaka. Mga liver lovers, kumusta po ang lifestyle? Party on na tayo later, nababaliwala pa rin ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay. Dahil maaari itong tamaan ng disease tulad ng fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, pag may tama na o makakatulong ang pag-inom ng Liver Aid. Pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up, kaya naman may bagong Liver Aid Pro. Liver Aid! Liver Aid Pro. That's right, Liver Aid Pro. Hindi lang supplement. Ito ay Silimarin Plus multivitamins. May mabisang silimarin pa din sa protection ng atay. Pero ngayon may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansya na nagbibigay proteksyon o nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration ng na-damage na atay. Maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa ang Pro. Ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring support o makatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasama ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid Pro. Yan ang kailangan natin para sa malusog na atay. Mag-liver up na! Ang Liver Aid Pro ay available po sa Mercury Drug, Watson South Star Drug, and other leading drugstores nationwide. Silimarin Plus multivitamins is a generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, mga tugang, balik po kita sa programa. Good morning sa mga taga-Banwang Daraga. Kumusta ka mo dyan? Yan. Naligo na ba kayo? Naligo na ba kayong mga taga-Daraga? Ay, dahil pabarangaya. Sa nita niya ngaya, ora barang ngaya tubig nga na nagabulos. Sana, ang wish ko sa Indo ng mga taga-Daraga, sana sa pagbago kan branding o pangaran kang supplier nin tubig sa Daraga, na ngaran mo niyan Hiraya Water Corporation. Magkaigwa ka mo kipanibagong paglaom para magkaigwa kimarhay na bulos ang gripo kan mga taga-Banwang Daraga. Ang ngaran bagakaan, prime water, di ba? Pero sana ko aming bareta kasuhapon, sabi ni Padingmar, ang ngaran na ngayang bago kaan, Hiraya Water Corporation. Ang meaning da kang Hiraya, parang bagong paglaom, uyug-uyugon mo. May pag-asa. May hope, mga tugang na pwedeng makaabot sa Indo, mga taga-Banwang Daraga. Kaya, ang wish ko lang, baka nagdadangog dyan sa mga busing sa Prime Water dati, sana po sa pagbago, mga tugang kampangaran kan sa inyong kumpanya, sabay man po na mapakaray ang serbisyo kan mga Daragenyo. Tas sabi duman sa bareta aming nako, day naman da dyan kipikto sa kontrata ito nilaugan enot kang Prime Water. Wala siyang epekto sa linaugan kang Prime Water, kundi epektibo da at tabi gararay ito maski nagbago na nin pangaran. Iyo po. Kaya, mga tugang, mga taga-Banwang Daraga, sana po mapakaray ang supply ng tubig dyan sa Indo sa mga maabot na aldaw. Okay? Good morning, Mr. M. Pwede tabi mga pudan sa Tabaco Water District na maki-store
ng water supply digdi sa Bungabong, Tabaco. Dahil lamang kay abiso nawawara ang tubig sa oras kan kasibutan. Salamat. Junior. Sala ang pagdangog mo, Junior. Anong irahaya? Hiraya? Gapunta ka, Junior, galing cellphone na kapot-kapot kong. Sala ang pagdangog mo, Noy. Ang ngaran tabi, hiraya? Anong sala ang pagdangog mo? Latuson takang. Klara doon sa bareta ang pangaran ni Hiraya. Hiraya, Hiraya. Pag nagugmay diferensya ba ko irahaya, hiraya ni mana. O yun po, o wish ko lang kamo tabi nakantabay diyan sa Prime Water, tabi dating Prime Water. Baka po sa pagbago kan sa inyong kumpanya, pangaran, maray man lamang po ang serbisyo sa mga taga-daraga. Hello? Wish ko lang yan, ha? Hello? Hello, Bibi. Yeah. Good morning, tabi. What is the difference between Hiraya and then Prime Water? Ang pagkakaiba sa ngaran na. Pero as of now, kaya nga na ang wish ta, dapat gayod, mapakaray ang serbisyo sa mga taga-daraga. Grabe naman ang problema ninda yan, di ba? Maski pa, Bibi, sampulong ipangalan mo dyan na i-reply yung mag-arayan. Iyon na nga ni iyan. Kaya, ako, pigakalma ko sa buhay ko na sana okay ang abutan, di ba? Kung sa bagay, kung mo lang sinasabing benefit of the doubt. Yes. Pero may, ang nangyayari, for doubt. Ay, naslatusunta ka dyan. Pagparapasaway na pagkagaganin man na Diyos Oo. Nagpalit kasi pangalan. Tapos, yung mangyayari. Kaya nga ni, tatawanan sila nagkipig-apod na benefit of the doubt. Diba? Oo. Oo. Kaya nga ni, alatunta ang resulta iyo. Noel, inumin ng tubig iyo na malipot ha. Inuman mo na iyo. Okay. Sige, bye-bye. Yan, okay. Panindo-nindo yan na anong pahanin? Hiraya? Yeah, okay. Gusto kong mag-interview kayo sa endang opisyal kung ano ang epekto kaan sa serbisyo. Sa bagay, may rin baga? Oo, kaya. At ayo na nga. Yeah, di ba? Kaya gusto kong padumanan ko naman sa pag-iriba at interview tan manager kang sa endang kumpanya. Yo. Ngunyan bago ang pangalan. Ang mga bay sana. Baka lamang nagbago na ang direksyon, di ba? Okay. Ginubata na. Taro pa, simbag pa. Okay, sige. Salamat. Salamat. Di ba? Alatunta, mga tugang ang resulta tabikan sa mga abot na aldaan. Mga tugang, salamat kan sa pagantaway. Bareta alas 7 po. Susunod na. Attention!